Kell on saanud kaks, avan põhiseaduskomisjoni avaliku istungi. Hello to our dear guests. Komisjoni istung toimub eesti keeles. Kui on soov tõlkerele, siis on kõigil klapid laua peal. Ja täna oleme siis külla kutsunud mitmeid rahvusvahelisi esinejaid, et rääkida sanktsiooniseadusest ja täpsemalt siis külmutatud varadest. Ja remargi korras mainin ära, et me istume praegu siin konverentsi saalis, kus on seina peal Ukraina laste maalitud pildid, siis nende koduloomadest, kes pidid maha jääma Ukrainasse. Ja alustuseks siis kuulame ära Ukraina välisministri Dmytro Kuleba pöördumise põhiseaduskomisjonile. Lugupeetud Riigikogu esimees ja liikmed, põhiseaduskomisjoni esimees ja liikmed, kallid sõbrad, ma olen väga tänulik võimaluse eest teile täna kõnelda. Parlament on iga demokraatliku riigi südames. Riigikogu on Eesti demokraatlik süda. Ma usun, et see on õige koht, kus ma saan öelda aitäh. Aitäh kogu toetuse eest. Olen tänulik Eestile ja igale eestlasele relvade eest, mis teie riik on annud meie vapratele sõduritele viimasel kahel aastal. Te olite üks esimesi, kes need üle andsid isegi enne täieulatusliku sissetungi algust. Teie Javelinid aitasid peatada vaenlase lähenemise Kiievile ja Tšernihivile. Teie laskemoon aitas vabastada Harkivi ja Hersoni piirkonnad. Teie haubitsad tugevdasid meie kaitset. Eesti nõudis sanktsioone ja need aitasid aeglustada Vene sõjamasinat. Eesti andis tonnide kaupa humanitaarabi, mis lubas tuhandetel inimestel hävitatud linnadest talve üle elada. Eestlased võtsid ka vastu sõja eest põgenevaid ukrainlasi. Ma tean, et te tegite need otsused südamest ja meie jääme oma südamest teile alati tänulikuks. Ukraina toetamine ei ole hea tegevus. See on investeering rahvusvahelisse rahusse ja julgeolekusse. Putini Venemaa elustab Vene imperialismi ebardlikumad väljundid. On selge, et selle vallutuskihk ulatub palju kaugemale Ukraina piiridest. Ja ainult võimas ja hästi relvastatud Ukraina suudab Venemaa peatada, enne kui Putin võtab sihikule teised riigid. Vaid lüüa saanud Venemaa võib nõustuda õiglase rahuga. Meie teiega saame sellest hästi aru. Meie ühine ülesanne on see selgeks teha ülejäänud maailmale. Eesti on juba andnud Ukrainale kõik ja rohkemgi. 17 kaitseabi paketti kokku 520 miljonit eurot, ehk 1,4% SKT-st. See on tõsiselt muljet avaldav. Ma mõistan, et teie relvatarve võimekus on piiratud, aga ma tean ka, et Eestil on üks põhjatu ressurss, mida ta oskuslikult kasutab. See ressurss on juhiomadus. Valmis olek olla esimene, kes raudkindla poliitilise tahte abil eesmärgis saavutab. Just nii sündis koalitsioon Ukraina varustamiseks laskemoonaga. Just nii loodi Ukraina kolmeaastane võidustrateegia. Just nii otsustas Eesti anda Ukrainale pikaajalist strateegilist toetust veerand protsendi SKT ulatuses järgmise nelja aasta jooksul. Just nii saavutasime Ukrainale Euroopa Liidu kandidaatriigi staatuse ja hiljuti otsuse alustada Euroopa Liiduga liitumise läbirääkimisi. Täna vajame tõeliselt teie juhi omadusi vastutuse võtmise tagamiseks. Me kõik mõistame, et sõja tegelik lõppemine on võimalik ainult siis, kui õiglust taastatakse. Ukraina kahju tuleb hüvitada Venemaa külmutatud varade arvelt. Ma tean, et Eesti on juba välja töötanud hüvitusmehhanismi, mis hõlmab varade kasutamist Ukraina taastamiseks. Eelmisel aastal arutasite valitsuse esitatud eelnõud esimesel lugemisel ja saatsite selle edasi parandusteks ja muudatusteks. Nüüd ootab see teie lõplikku kinnitamist, lugupeetud Eesti seadusandjad. Ma mõistan, et see on keeruline otsus, kus tuleb arvestada mitmete teguritega. Samal ajal olen kindel, et selle julge sammu astumine on vajalik. Asi pole rahalises kasus, vaid põhimõttelises kohustuses austada rahvusvahelist õigust ja inimõigusi. Tahaksin hajutada mõningaid valearusaamu, mis ei lase olukorda kainelt hinnata ja külvavad põhjendamatult hirmu selle otsuse tagajärgede ees.
Näiteks ütlevad mõned, et see otsus rikub õigusriigi põhumõtet. Vastupidi, varade konfiskeerimine tugevdab seda. Agressori vastutusele võtmisega me tugevdame õigusriiki ja tagame, et õiglus võidab brutaalse jõu. ÜRO 2001. aasta artikkel riikide vastutuse kohta rahvusvaheliste õigusrikkumiste eest sätestab selge õigusraamistiku selliste tegude puhuks. See nõuab, et rahvusvaheliste õigusrikkumiste eest vastutavad riigid maksavad reparatsioone. Venemaa tegevuse valguses on külmutatud varade konfiskeerimine seaduslik vastumeede. Teised skeptikud väidavad, et varade konfiskeerimine õõnestab ülemaailmset rahandussüsteemi. See hirm on sama põhjendamatu. Maailma juhtivad krediidireitingu asutused on selle juba hajutanud. Lisaks pole praegu ühtegi alternatiivi lääneriikide reservvaluutadele. See tähendab, et on ülimalt ebatõenäoline, et varade konfiskeerimine nende usaldusväärsust märgatavalt kahjustaks. Tegelikult leiame me, et tegevusetus põhjustab palju suuremat tohtu ülemaailmsele stabiilsusele, sest see õhutab kaudselt rahvusvaheliste standardite rikkumisele. Konfiskeerimise jätkamisega loome ka pretsedendi, mis toimib teiste võimalike agressorite heidutusena. See saadab signaali, et rahvusvaheline kogukond suudab ja tahab kehtestada vastutuse. Õiguslike ja majanduslike argumentide kõrval on ka humanistlik mõõde. Konfiskeeritud vahendid on olulised kahjustatud piirkondad ülesehitamisel, ohvrite abistamisel ja lootuse taastamisel. See on meie võimalus seista ajaloo õigel poolel ja näidata, et meie väärtushinnangud on rohkem kui pelgalt sõnad. Need on põhimõtted, mille kaitsmisele me oleme pühendunud. Lugupeetud riigipuhu liikmed. Otsus, mille te varsti teete, saadab sõnumi tugevusest kaugele Eestimaa piiridest. See näitab teie pühendumist rahvusvahelisele rahule, julgeolekule ja õigusriigile. Võttes vastu õigusaktid Venemaa külmutatud varade konfiskeerimiseks, teete te selgeks, et agressiooni ei taluta ja et õiglus seatakse jalule. Ukraina ja Eesti ei saa muuta geograafiat, kahju küll. Venemaa on olnud meie agressiivne naaber ja jääb selleks. Illusioone pole. Venemaa diktatuur ja tavaliste venelaste mõttemaailm ei näita märke muutumisest. Nad on valmis tapma, valetama ja eitama. Imperialistlik hullus on haaranud venelased Kremlist kuni kõige kaugema külakeseni. Kui aus olla, siis vaevalt suudab miski muuta seda imperialistliku ja agressiivset mõttemaailma, kuni Venemaa pole tundnud kaotust või Venemaa diktatuur pole langenud. Aga mis me saame teha, on ehitada kindel müür, et kaitsta oma riike selle eest. Nii öelda uue raudse eesriide. Ainult et seekord on eestlased ja ukrainlased vabaduse pool. Vana raudne eesriie teenis diktatuuri ja hoidis rahvad vabadusest eemal. Uus eesriie see vastu kaitseks vabu rahvaid Venemaa diktatuuri eest. Seda ei ehitataks betoonist, vaid meie sõjavägede ja otsuste tugevusest. See laotakse julgetest tegudest. Üks selline tegu on täna teie ees ja me loodame teie juhiomadustele. Meie mõlemad rahvad teavad, et vabaduse hind on kõrge, aga mitte vabaduse hind on palju kõrgem. Ei piisa sellest, et me võitleme vabaduse eest. Me peame lööma neid, kes püüavad seda hävitada. Me peame sundima neid kahjusid katma, mitte ennast. Ja raha on kõik, millest Kreml hoolib. Paneme nad maksma kõigi kannatuste eest, mis nad meile minevikus on põhjustanud ja selleks, et ära hoida kõik kannatused, mis nad kavatsevad meile tulevikus põhjustada. Koos me võidame. Au Ukrainale ja elagu Eesti! Aitäh selle pöördumise eest Ukraina välisministrile Dmytro Kulebale. Liigume edasi nüüd siis juba inimestega, kes on meil siin teleekraanidel ja esimesena annan siis 10 minutiseks sõnavõtuks sõna härra Bill Browderile, kes on Venemaa ekspert ja poliitiline aktivist ja 10 minutit annan sõna Thank you for thank you for this opportunity to speak before you. Tänan selle võimaluse eest teie ees kõneleda. Listen to the Dmytro.
Ma kuulasin härra Kuleba kõnet ja tegelikult ka kajastan mitme küsimusi, mida ta mainis. Enne kui selleni jõuan, tahaksin öelda, et kui teie minuga varasemast tuttavad ei ole, siis koos kolleeg Sergei Manitskiga olime need uudiste kuulutajad ja teavitasime inimesi seoses sellega, mida Putini režiimil toodeta on. Sergei Magnitski jurist tuvastas 2008 meeletu riigikorruptsiooni skeemi Venemaal ja ta vahistati ja piinati pea aasta ja tapeti. Ja peale tema mõrva on minu missiooniks õiglus jalule seada tema nimel. Ja üks asi, mille ma avastasin, võib olla väga valulik Vene valitsusele. Nimelt varade külmutamine. Ja varade külmutamine nii eraisikute varade külmutamine, valitsusliikmete varade külmutamine, kes inimõigusi rikkunud ja sellest sai siis Sergei Magnitski nimeline. Ja kui ma üle maailma olen käinud seda tutvustamas ja Dmitri Kuleba sõnu kasutades olen selgitanud, et Vene valitsus hoolib rahast ja oma rahast rohkem kui ükskõik millest ja varade külmutamine on viis, kuidas me saame Putini režiimi vastutusele võtta nende kuritegude eest ja neile valu teha. Ja ma alustasin Magnitski kampaaniaga ajahetkel, mil kõik ütlesid, et see on võimatu, seda ei ole võimalik teostada. Ja nagu ma selgitasin erinevatele seadusandjatele erinevates riikides seda küsimust, siis inimesed hakkasid nägema, et see on päris mõistlik, et miks me sanktsioneerime tervet riiki, kui on võimalik üksikisikute raha kallale minna. Selgitasin seda USA-s, Euroopas, mitmetes erinevates paikades ja Magnitski õigusakt USA-s võeti vastu 2012. Ja tegelikult see tabas Putinit kahe silma vahele, see tekitas talle kõvasti valu ja Magnitski õigusakti tühistamine oli tema välispoliitika peamine eesmärk, nii et siin me saime aru, et see on oluline samm. Ja mul on väga hea meel öelda, et Eesti oli järgmine riik, mis võttis vastu Magnitski õigusakti. Eesti kohe kiirelt ühines selle liikumisega. Nüüd meil on 35 riiki, kus see õigusakt on heaks kiidetud. Kui sõda algas, kui Putin agressiooni sõda alustas Ukrainas ja ma vaatasin seda teleri vahendusel nagu kõik teised, siis see oli kohutav ja nagu kõik teised soovisin ka mina midagi selles osas ette võtta. Kui ma mõtlesin sellele, mida mina saan teha, ma olen üle 10 aasta kohtunud valitsuste seadusandjatega üle maailma selleks, et rääkida neile varade külmutamisest. Ja peale seda, kui sõda algas, siis kollektiivne lääs külmutas 350 miljardit Vene varasid ja mulle tundus, et mul on võib-olla nüüd ainulaadne olukord ja positsioon, et maailmas rääkida nende varade arestimisest ja konfiskeerimisest ja seda ma olengi teinud peale sõja algust ja kui ma USA-s käisin sellest rääkimas, kui Londonis, kus ma elan, rääkisin sellest ja rääkisin Euroopa Liidu valitsustega, siis kõik ütlesid, et see on võimatu alguses. Ütlesid, et seda ei ole kunagi varem tehtud. Samamoodi, nagu öeldi, et see on võimatu, kui me rääkisime tankide tarnimisest, aga nüüd, kus sõda kestab ja üha rohkem on hävingut ja inimesi surma saanud, ja kõik see häving, mida Putin on Ukrainas tekitanud ja põhjustanud, on see kontseptsioon saanud vastuvõetavamaks. Ja mul on väga hea meel, et ma täna istun siin teie ees, sellepärast, et nüüd me räägime Euroopa esimesest seadusest, millega oleks võimalik konfiskeerida Vene varasid. Mul on väga hea meel, et Briti välisminister Cameron räägib nüüd avalikult ka sellest, et Suurbritannia
konfiskeerib Vene varasid. Mul on hea meel, et Janet Yellen, USA rahandusminister, räägib nüüd Vene varade konfiskeerimisest ja Ursula von der Leyen räägib Vene varade konfiskeerimisest. Ja mulle tundub, et hetkel on soodne poliitiline või vähemalt soodsam poliitiline olukord. Ja ma kordaksin üle mõningad punktid, millele viitas ka härra Kuleba. Seoses vastuargumentidega. Üks peamiseid vastuargumente, mida ma laialdaselt kuulen, seisneb selles ja see kehtib just Euroopas, kus asuvad ka suurem osa varadest, et see kuidagi muudaks siis väliskapitali jaoks Euroopa ebasoodsaks asukohaks ja finantseksperdi võin öelda 100% kindlusega, et kui USA, Euroopa Liit, Ühendkuningriik, Kanada, Austraalia, Jaapan, Šveits ja loomulikult Eesti kõik kollektiivselt konfiskeerivad varad, Vene valitsuse varad, siis kus mujal inimesed oma raha hakkavad hoidma? Kas nad hakkavad oma reservi Iraani reaalides või Argentiina pesodes hoidma? Ei usu. Ma tean kindlalt, et ainukene koht, kus inimesed saavad oma raha hoida, on reservvaluutad. Ja kui kõik reservvaluuta riigid ühiselt tegutsevad, siis sellist probleemi ei teki. Ja kõige olulisem on see, et me oleme nüüd olukorras, kus raha ressurs kuivab kokku. USA, mis pidi 64 miljardit dollarit Ukrainale välja maksma, endiselt arutab seda kongressi koleda poliitilise vastuseisu tõttu. Euroopa Liidus on viivitused, kuna Ungari üritab seda protsessi takistada. Ja mulle tundub, et mida rohkem aega möödub, seda kiiremini leiab Venemaa oma kitsa liitlaste ringi ja seda keerulisem on neid varasi konfiskeerida. Ma olen rahvusvahelist kampaaniat vedanud, et 35 riiki Magnitski õigusakti heaks kiidaksid. Ma tean, kuidas see toimib ja sümbolism on äärmiselt oluline. Eesti on küll väike riik, kuid Eesti saab olla väga oluline eestvedaja seoses külmutatud varadega. Nii et mulle tundub, et Eesti saab siin mängida väga suurt rolli, mis annab kindlus ka teistele riikidele, et astudes see sama samm ja see muudab tegelikult kõike, kui Lääs suudab 300 miljardit konfiskeerida. Selle rahaga saab Ukraina ennast selles kohutavas olukorras palju paremini kaitsta. Suur tänu. Thanks. Thank you, Mr. Browder. So we will now take questions and just as vabandust, minu viga. Aitäh, härra Browder. Võtame nüüd küsimuste voor. Küsimused jätkuvalt eesti keeles. Võtan endale meelde ja proovime jätta siis kõnelejatele, et pärast rääkimist jätame paari sekundise pausi, et tõlge saaks teha oma tööd. Kas kellelgi on küsimusi? Härra Poolamets, palun. Härra Browder tunneb Vene süsteemi ja tema ebaseaduslikke meetodid väga hästi. Et kui nüüd Eesti teeb selle otsuse, et siin on juttu kas või 60-70 miljonist eurost, et on oht, et Venemaa astub sarnaseid samme meie suhtes. Ma toon näite, et meie saatkond on kõigest rendil 99 aastaks, ta võib isegi selle Moskvas ära võtta ja nii edasi ja nii edasi. Et kas on oht teie arvates, et võiks Venemaa kohe sihikule võtta need, kes neid samme astuvad. Aitäh. I think that there's a very real risk that Russia will. Ma leian, et on väga reaalne risk, et Venemaa soovib kätte maksta kõikides aspektides ja sellepärast enamik inimesi, kes varade konfiskeerimist toetavad, ei soovi seda üksi teha. Seda soovitakse teha kollektiivselt. Olles seda öelnud, leian,
et see oht, et nad konfiskeerivad teie saatkonna, on üsna madal, sest kui nad hakkavad saatkondi konfiskeerima, siis avanevad põrgu väravad ja kus sealt edasi minnakse. Ma arvan, et suurem oht on Eesti ettevõtetele, kellel on varad Venemaal, et konfiskeeritakse nende varad. Aga ma arvan, et see oht on nii kui nii. Nii et mina ei kõhkleks selle seaduse vastuvõtmisel ja varade konfiskeerimisel, sellepärast, et Eestil on palju rohkem mängus kui ainult saatkonnast ilmajäämine. Eesti võib ilmajääda oma suveräänsusest, kui Venemaa on edukas sõjas Ukraina vastu ja võidab sõja, siis Eesti on järgmine sihtmärk. Nii et ma leian, et see on eksistentsiaalne risk ja nii suur risk, et teil on võimalus olla eestvedaja ja anda kindlust teistele riikidele, kellel on palju suuremad summad mängus kui 70 miljonit ja Ukraina saaks abi. Aitäh. Ma täpsustuseks lisan, et siin on käinud korduvalt läbi sõna konfiskeerimine, et praeguse eelnõuga me siiski võõrandame Venemaa külmutatud varand ja anname meile nõudeõiguse agressorriigi vastu, et sõna konfiskeerima siin ei ole päris täpne. Minu küsimus härra Brauderile oleks selline, et kui te suhtlete ja olete varem ka Minskäkke ja ringi käinud ja seda tutvustanud, et kuidas on teie tunnetus praegu, et kui Eesti selle seaduse vastu võtaks, et mis mõju see omaks ka teistele riikidele, kes sarnast lahendust kaaluvad? It's an excellent question and an important question. See on väga hea ja oluline küsimus. Ma olen ka mitmete riikide kampaanias osalenud, et see sama õigusakt võetakse erinevates riikides vastu ja ma ütlen, et see oleks väga mõjukas. Et alati kui keegi arutab ja kaalub Euroopas seaduse vastuvõtmist, Ühendkuningriigis või USA's seaduse vastuvõtmist, siis artiklis kõigepealt kajastatakse seda, et samal ajal kui meil siin arutatakse, Eesti tegi selle ära ja suutis need takistused ületada ja need vastuargumentid ümber lükata. Ja nagu ma ütlesin, Eesti on küll väga väike riik, aga võib siis nii-öelda ebaproportsionaalselt suurt rolli mängida selles olukorras. Ja kui Venemaa ei oleks teie naaber, siis ma võib-olla ei soovitaks teie seda riskantset positsiooni, et eesrindlik selles osas olla, aga kuna te asute sellel nii-öelda rindejoone äärel ja teie olete järgmised, siis ma leian, et see on üks tähtsamaid asju, mida käesoleva hetkel saate ette võtta. Aitäh, härra Voogleid, palun. Ja suur tänu. No kõigepealt te tegite märkus selle terminoloogia kohta ja ma omalt poolt mainiksin, et noh, minu parim arusaamise kohaselt ilmselgelt käib küll jutt konfiskeerimisest. Et kogu see mehanism, mis on välja mõeldud, ongi ja mõeldud maskeerima seda just kui oleks tegemist konfiskeerimisega, sest vastu antakse nõude õigus, mida ei ole võimalik sisse, mida ei ole võimalik täitmisele pöörata, kõik saavad sellest aru. Sisuliselt on tegemist just nimelt konfiskeerimisega ja see teebki selle teema ju nii tundlikuks. Aga minu küsimus härra Brauderile seisneks selles, et teie nüüd väljendate siin üsna jõuliselt selle seisukohta, et just väike Eesti peaks kasutama võimalust olla esimene, kes selle väga potentsiaalselt kaugel ulatuvate tagajärgedega sammu peaks astuma enne Ühendkuningriiki, enne Ameerika Ühendriike, enne Prantsusmaad, kes siin räägib vägede viimisest Ukrainasse. Ja teise suuri riike, aga miks te sellist meelt olete, pidades silmas just nimelt seda, et tegelikult Eesti väikese riigina siin Venemaa piiri ääres võib kannatada palju ulatuslikumal, kaugemal ulatavaid tagajärgi selle sammu tõttu, kui võiksid need suured riigid, kellel on palju parem positsioon oma huvide kaitsmiseks ka võimalike vastumeetmete näol. Et kas teile endale ei tundu, et oleks loogilisem ja meie riigi huvidega palju rohkem kooskõlas kui näiteks Ameerika Ühendriigid, oleksid need, kes läheksid ees, astuksid need sammud esimesena
neile järgneksid teised suured ja diplomaatiliselt ja sõjaliselt võimekamad riigid Euroopas, nagu Suur-Britannia, Saksamaa, Prantsusmaa ja teised. Ja siis väiksemad riigid tuleksid järgi. Et mulle tundub, et siin on natukene see Eesti riigi huvide vaatepunktist see järjekord kuidagi sassi läinud või kuidas teile tundub? Aitäh. I can sympathize and understand. Ma mõistan teie seisukohta. Kohutav on istuda Venemaa piiril ja Venemaa hingab kuklasse ja ähvardab teid. Ja olulised Vene poliitikud arutavad sisuliselt teie süveraansuse võtmise teemat. Ma mõistan seda, see on kohutav positsioon, milles olla, see on väga hirmuäratav positsioon. Kuid kahjuks, nagu ütles ka Dmitri Kuleba, te ei saa oma riigiga kolida mujale, te asute seal, kus te asute. Ja olete tõepoolest siin eesliinil. Te ei saa peitu pugeda selle sõja eest. Te ei saa valida kõrvale jääda sellest sõjast. Te olete eesliinil, nii et tegelik küsimus seisneb selles, et kas te saate midagi ette võtta selleks, et seda tasakaalu muuta ja te olete teinud asju, et olukorda muuta. Nagu Ukraina välisminister ütles, siis juba enne sõja algust saatsite javeline. Mõni ütleks, et see oli provokatiivne ja te olete ka väga palju sõjaliselt toetanud proportsionaalselt Ukrainat. Võiks väita, et ka see on väga julge samm. Ja see on nüüd see koht, kus te saate üle ilmsesa skaalal paljud muuta ja Ühendkuningriik, Euroopa Liit ja USA ei hakka enne teisi neid samme astuma. Nad ei taha USA dollarit ohtu seada või eurot ohtu seada, enne kui teine selle sammu astub. Aga kui teie liigute edasi enne neid, siis mina väidan, et te tõsiselt parandate seda tõenäosust, et nemad tegutsevad kiiremini ja langetavad oma otsuseid kiiremini, et see leiaks aset rutem. Pole küsimuski, et see, kui teie tegutsete ja teie olete kõikide arutelude keskpunkt, siis on palju tõenäolisem, et ukrainlased lõpuks saavad 300 miljardit dollarit ja kui nad saavad 300 miljardit dollarit, siis ka tõenäosus, et teid rünnatakse, on langeb. Nii et see ei ole meeldiv positsioon ja ma keegi ei tahaks olla teie olukorras, aga te olete siis olukorras, kus te olete ja see on see, mida te siin kohal ette saate võtta. Aitäh. Võtame härra Brauderile veel kaks küsimust, kaks inimest on kenest kirja pannud. Härra Gross, palun. Ja see küsimus võibolla on ka teistele ekspertidele, ma ei tea, kas Bill sellest teab midagi, aga juttu on siin olnud Ameerikast, Suurbritanniast, kes on vähemasti rääkima hakanud Vene varade võrrandamisest. Kanadas on minu teada eelnõu, kas menetluses või vastu võetud, et kas sellest Kanada eelnõust oskab keegi rääkida meil? Yes, so the I was involved in the creation of the Canadian. Ma olin seotud ka Kanada õigusakti loomega. See on siis külmutatud varade teisel otstarbel kasutusele võtu õigusakt ja see oli siis Kanada Magnitski õigusakti tagajärg. Ja selle kohaselt, kui on siis külmutatud üksikisikute varad on külmutatud Magnitski või teiste sanktsioonide ja seadussätete alusel, siis need varad mitte ainult ei külmutata, vaid ka konfiskeeritakse. Aga see arutelu ei
kehti Venema riigivaradele. See seadus kehtib oligarhide varadele ja Abramovitši varade osas on praegu vist üks kohtuasi ka käimas, aga see riigivarale ei kehti. Aga seal on suured summad, seal on see 300 miljardit. Ja et keerulisem on konfiskeerida tegelikult eraisikute vara, sellepärast, et sa pead tõestama, et need eraisikud olid mingil moel seotud sõja alustamise otsusega, aga valitsuse puhul tahab tõetada vaid seda, et need varad kuuluvad valitsusele, sest valitsus oligi see, kes algatas sõja. Nii et ma arvan, et see on kiirem, lihtsam, puhtam konfiskeerimismenetlus, kui me räägime riigivaradest. Ja kanadalased seda ei teinud, nemad kehtestasid selle eraisikute varadele. Aitäh. Kõigepealt iga NATO liikmesriik on eesliinil. Ei ole vahet, kas me räägime Eestist, räägime Soomest, räägime Rootsist või mõnest teisest NATO liikmesriigist. Selles mõttes me ei peaks nagu liiga palju ennast väiksemaks rääkima. Ja külmutatud varade kasutamine on õige ja õiglane asi, mida teha. Küsimus on, missugune on juriidiline ja õiguslikult sobiv lahendus. Samamoodi ma arvan, et me ei peaks rääkima Venemaa tähtsust maailmas ja maailma majanduses suuremaks, kui ta tegelikult on. Venemaa on majanduslikult marginaalne. Tema osatähtsus maailma majandus on alla 2%. Ja võib-olla te kordate üle veel need põhjused, miks teie meelest külmutatud varade kasutamine ei lõhu rahvusvahelist rahasüsteemi, nii nagu mõned on hirmuna välja hääldanud või märkinud. Aitäh! Sure. So first of all, the idea of confiscating money from a country raha konfiskeerimise mõte riigilt, kes on alustanud sõda teise riigi vastu, ei ole ainulaade kontseptsioon. Peale seda, kui Iraak Kuveiti tungis, Iraak maksis reparatsioone. Peale teist maailmasõda Saksamaa maksis reparatsioone. See on täiesti standardne rahvusvaheline õiguslik konseptsioon, et kui riik tungib sisse teise riiki, siis ta maksab reparatsioone. Käesoleva arutelu puhul on ainulaadne vaid reparatsioonide maksmise ajastus. Selle asemele, et oodata sõja lõpuni, et reparatsioone maksta, me räägime sellest, et need tuleks maksta ära praegu. Ja miks see niivõrd oluline on? Sest muidu me hakkame võib-olla ootama sõja lõppu, mida ei tule. Ja kui reparatsioonid makstakse praegu, siis sõda lõpeb Ukraina jaoks võib-olla positiivselt, mitte negatiivselt. Ja kui me seda olukorda hindame, siis Maailmapank arvutas välja finantskahju Ukrainale käesoleva hetkeni $450 miljardit ja loomulikult on ka teisi hinnanguid, mis on palju suuremad summad veel. Selge on see, et Venemaa on tohutud kahju tekitanud ja nad vastutavad selle kahju põhjustamise eest. Ja selge on ka see, et 350 miljardit on tegelikult meie kätes, millega me saame nad vastutusele võtta. Ja moraalses seisukohas me peaksime mõtlema ka sellele, et Ühendkuningriigi, Euroopa, USA, Kanada maksumaksjad võib-olla ei peaks maksma. Putin peaks maksma selle eest. Miks Putini juriidilised õigused, oma raha kaitsmise õigused on tähtsamad kui ülejäänud maailma maksumaksjate õigused? Ma arvan, et keegi ei saa väita, et Putinil on rohkem juriidilisi õigusi ja keegi ei saa väita, et Putin ei ole kahju põhjustanud. Nii et see on lihtsalt küsimus, et kuidas seda kahju hüvitada, kuidas seda raha koguda ja juriidilistest aspektidest oskavad minus paremini rääkida teised eksperdid selles paneelis, härra Aslund ja härra Tribe. Aga minu mõelest ei ole küsimuski, et siin oleks mingi juriidiline vastutus. Küsimus on lihtsalt, kuidas me selle ellu viime, milline juriidiline mehanism see on, mis me kasutame. Rohkem me teile küsimusi ei võta ja nüüd ma annan siis sõna ettekandeks härra Aslundele. Palun.
Thank you very much, Mr. Chairman. Suur tänu. Thank you for inviting me. Suur tänu kutse eest täna sellel olulisel teemal kõnelema. Minu mõtted langevad kokku minister Kulebaga ja härra Brauderi mõtetega ja ma sooviksin õnnitleda teid kõiki, et te algatasite selle, sellepärast, et väga oluline on seada pretsedent, nagu Bill Browder just rõhutas. Ukraina on meeletult kannatanud hiljutised kahjude hinnangud on 486 miljardit dollarit vastavalt Maailmapanga andmetele ja kollektiivne lääs on pika aega väitnud, et Venemaa peab võtma vastutuse, et ta peab maksma kinni kahju, mille on põhjustanud. Seda tuleb teha õigeaegselt ja täiel määral. Ma leian, et ajastus on hetkel väga oluline. Ukraina vajab 100 miljardit dollarit aastas selleks, et jätkata 60 miljardit dollarit sõjalise abina ja 40 miljardit selleks, et eelarve defitsiiti katta selleks, et valitsus saaks tegutseda. Ja kui see aset ei leia, siis inflatsioon tõuseb märkimisväärselt ja me soovime seda vältida. Põhimõtteliselt on kaks argumenti, mis on Venemaa külmutatud varade võtmise vastu. Ühed on siis juriidilised, mille on ümber lükanud ka professor Lawrence Tribe, kes on üks panelistidest. Ja siis majanduslikud argumentid, millele mina keskendun. Aga algatuseks ma räägiksin ÜRO peaassamblee resolutsioonist 14. novembrist 2022, mille kohaselt selgelt võeti seisukoht, et Venemaa peab vastutama ja peab maksma sõjareparatsioone Ukrainale. Venemaa peab kõikide oma rahvusvaheliste õigusvastaste tegude eest juriidilisi tagajärgi kandma seal hulgas reparatsioonid kogu kahju eest. Ja ÜRO peaassamblee võttis selle vastu suure enamusega. Praktikas G7 on lääne poliitika kujundamises võtnud juhtrolli finantstoetude osas Ukrainale ja 24. veebruaril G7 võttis seisukoha, et ei ole õige, et Venemaa otsustab kas või millal ta maksab Ukrainale põhjustatud kahjude eest. Venemaa kohustus vastavalt rahvusvahelisele õigusele on kinni maksta kahju, mida ta põhjustab. See on selge ja me lükkame ümber kõik valed väited, et aeg on Venemaa poolel, et taristu ja elatisallikate hävitamine ei oma Venemaale tagajärgi või et Venemaa võidab, kui ta põhjustab Ukraina majandusliku allakäigu. Venemaa ei tohi võimaldada kahju maksmist edasi lükata ja tuleb koheselt takistada Venemaa jõupingutusi Ukraina majandushävitamisel ja Venemaa peab rahvusvahelise õiguse kohustusi täitma ja me toetame Ukrainat kompensatsiooni saamisel kahjude hüvitamisel Venemaa agressiooni tõttu. Nii et see küsimus, mida me käsitleme täna, ei seisne selles, et kas Venemaa peaks sundima maksma, vaid kuidas seda teha. Bill Browder juba selgitas, et sõjareparatsioonide maksmine on standard praktika ja peale seda, kui Iraak ründas Kuveiti 1990, siis ta pidi maksma 52,4 miljardit sõjareparatsioonidena ja maksis need täies mahus ära.
Ja Bill Browder mainis ka seda, et see on väga hea võimalus sundida Venemaad maksma. G7 on Vene keskpanga valuutareservid läänes immobiliseerinud, tõkestanud nende kasutamist. See summa on 285 miljardit, millest umbes 200 miljardit on Euroclearis Brüsselis. Ja tegu on siis eraõigusliku finantsarveldusettevõttega. Ja Euroclear iga aasta teenib meeletult palju Vene reservide pealt intressi. Kas see on õige? Säärast intresside teenimist ei tohiks aksepteerida. Ja nüüd räägin veel sellest, mida G7 on öelnud. Et vastavalt meie õigussüsteemidele Venema riigi vara meie jurisdiktsioonides jääb immobiliseerituks, kuni Venema on kahjud Ukrainale kinni maksnud. Ja nad juunis 2024 ja Puulia tippkohtumisel soovivad järgnevaid samme astuda, aga sellest ei piisa. G7 raames on Kanada juba vastu võtnud õigusakti, millega soovitakse konfiskeerida Vene varad. Ja hiljaaegu Kuningriik on ka sõnakalt võtnud sõna Venemaa riigi varade konfiskeerimise teemal ja Ursula von der Leyen Euroopa komisjonis samuti. Ja Valdis Dombrovskis asepresident on ka rääkinud sellest, et Vene varad tuleb pressida. Või saa kongress siis tundub olevat pigem toetuse Vene varade konfiskeerimisele, aga rahandusminister Janet Yellen on kahtlev. Jaapan tundub olevat Kanada ja Ühendkuningriigi poolel, Saksamaa, Prantsusmaa ja Itaalia on olnud kahtleval seisukohal ja on lähtunud siis Euroopa Keskpanga seisukohtadest ja need on need argumentid, mille sooviksin keskenduda. Peamised majandusalased argumentid, nagu Bill Browder juba mainis, seisnevad selles, et see võib finantsdestabiliseerimise kaasa tuua. Euroopa Keskpanga president Christine Lagarde on sellel meelel, ta leiab, et see õõnestab eurot, sellepärast, et välisriikide kodanikud siis ei soovi oma raha hoida Euroopas, kuid see argument on vigane kõikidest aspektides ja ta ei ole tegelikult pakunud välja korralike põhjendusi sellel seisukohale. Vene keskpanga reservid on juba 2 aastat olnud immobiliseeritud ja lääne valuutadest ei ole väljutud ja mingit destabiliseerimis pole aset leidnud. Teiseks, reservvaluuta peab olema stabiilne, konverteeritav ja põhinema suurel vabal avatud majandusel, kus on hea õigusriiklus. Seega ainsad 2 usaldusväärset reservvaluutat on USA dollar ja euro, mis stabiilselt moodustavad umbes 80% üleilmsetest valuutareservidest. Väga kaua läheb aega selleks, et muuta valuutareserve. Pool sajandit läks aega, et dollar Niall Sterling asendaks eelmisel sajandal. Ja see leidis aset siis, kui Suurbritannia tegi kõik, mis võimalik, et mitte enam olla reservvaluuta. Käesolev hetkel USA dollar moodustab 59% valuutareservidest ja euro 20%. Kolmandal kohal on Jaapani jeen, siis Briti Niall Sterling mõlemad 5% ringis, siis Kanada dollarid ja Austraalia dollarid 2% ringis. Siis Hiina on vaid 2,4% üleilmsetest reservidest sisuliselt sellepärast, et Venema jaoks on nii poliitilised põhjused, need teised valuutad on väga väikse osakaaluga. Nii et kõik need tärkavate turgude valuutad
ei ole suutnud luua reservvaluuta jaoks soodsaid tingimusi ja väiksemad riigid kui USA ja euroala ei soovi ka reservvaluuta staatust. See tähendaks seda, et valuuta vahetuskurss muutuks liiga kõrgeks. Ja lõpetuseks, lääs ei peaks kleptokraatia raha hoidma või autoritaarsete riikide raha hoidma. Siin Hiinal ja Pärsilahe riikidel ei ole kuskil mujale minna. Nii et Lagarde'i seisukoht on sisutühi ja Lagarde'i kuulab Berliin peamiselt, aga kokkuvõtteks ma ütleksin, et nagu Bill Browder juba väitis, siis on väga hea, et Eesti seab pretsedendi. Mina usun, et teised järgivad Eestit. Euroopa Komisjon tugevalt järgib seda sama mõtteviisi ja ka Euroopa Parlamendi suurem osa ja siis Saksamaa, Prantsusmaa, Itaalia on need, kes ei ole sõja olemust tõeliselt mõistnud ja Venema poliitikaid ja Ukraina olukorda. Eesti mõistab seda suurepäraselt. Ma olen mitu raamatut kirjutanud siis Venemaast ja kommunismi järgsest transformatsioonist ja mina näen, et Eesti on väga palju saavutanud ja see, et väike ei tohiks olla takistuseks pretsedendi seadmisel. Ja ma olen nõus Browderiga, et on mitmeid juhte, meil väiksed riigid on näidanud, et nad suudavad võtta juhtrolli. Leedu tunnustati sõltumatu riigina esimesena Islandi poolt väga väikene riik, kes on valmis õigete asjade nimel tegutsema nagu ka Eesti. Nii et ärge kahelge ja tehke ikka õiget asja. Thank you, Mr. Osman. So we have time for questions. Härra Voogelaid, palun. Ja, suur tänu. No kõigepealt sissejuhatuseks ei ole muidugi üllatav, et te härra Osland ütlesite oma ettekande sissejuhatuseks, et teie vaated langevad põhimõtteliselt kokku härra Kuleba ja härra Browderi vaadetega sellepärast, et ilmselgelt nagu me kõik aru saame, välisministeerium ongi tänasele koosolekule valinud eksperdid selliselt, et nad kõik väljendaksidki põhimõtteliselt ühte sama seisukohta, mis on muidugi eraldi problemaatiline küsimus, sest et nii ei ole minu hinnangul aus nii-öelda eksperte kaasata. Teada on ju see, et läänes on väga palju eksperte, nii finanssüsteemi eksperte kui ka juura eksperte, kes on kogu selle ettevõtmise suhtes väga skeptiliselt meelestatud. Ütleb, et see ei ole kaugeltki nii lihtne, nagu teie olete siin eelnevalt selgitanud. Aga mis mind ikkagi tõsiselt häirib kogu selle olukorra juures on nüüd see, et me nagu järjest kuuleme, kuidas kolm nii-öelda eksperti järjest ütlevad ühte sama asja, võtsitavad tead väike Eesti mingu ees karukoopasse ja siis pärast vaatame, et võibolla siis teised tulevad ka järgi. Te ütlesite siin lõpus, et ma arvan, et teised riigid tulevad järgi. No Eesti huvide vaatepunktis see loomulikult ei ole piisav, et keegi arvab, et tuleks järgi. Meil oleks vaja mingid garantiisid, et sellist asja tõsiselt võtta. Ilmselge on ju see, et mõistlik meie vaatepunktist oleks see, kui Euroopa riigid või Lääne riigid tegutseksid siin ühtselt, liiguksid koos, pidevalt meile räägitakse Euroopa ühtsuse olulisusest ja nii edasi. Aga nüüd ühtäkki ei taha keegi rääkida Euroopa ühtsusest või tõeldakse, et jah, väike Eesti, teie minge mõnuga ees sinna karukoopas, ärge kartke. Ja noh, sõltuvalt siis sellest, mis teiega juhtub, eks me siis vaatame, kas me tuleme järgi või mitte. Minu meelest on see austeles on see üsna nagu piinlik kuulata sellist asja. Ja minu küsimus teile konkreetselt seisneb selles, et te tulete meile siin Eesti parlamendis rääkima, et Eesti peaks minema esimesena, aga miks teie enda koduma, Rootsi, ei tahaks olla see, kes esimesena läheb? Ja äkki te selgitate meile ühtlasi seda, et mida siis Rootsis on tehtud selleks, et selle plaaniga edasi liikuda, olles tunduvalt suurem, jõukam, militaarselt võimekam riik ja selle tõttu palju paremas positsioonis nagu ees minema ja eeskuju näitama.
Et mis need põhjused võiksid olla? Kas seal võib olla näiteks põhjuseks see, et Rootsi õiguskultuuris ei ole selline asja aksepteeritav, et hakatakse kellegi vara konfiskeerima ilma selle eest õiglast ja kohest kompensatsiooni maksmata? Või võib olla äkki praegu põhjus selleks, et Rootsis mõistetakse, et sellega võivad kaasneda väga tõsised vastumeetmed Rootsi suunal Venema poole pealt. Aga igal juhul oleksin väga tänulik, kui te neid aspekte valgustaksite. Aitäh. Thank you very much for your comments. Suur tänu kommentaaridest. Rootsi on tegelenud kahe teemaga. Sõjalane tugi Ukrainale ja Rootsi just 700 miljoni dollari väärtusesse sõjaliste abi pakkus Ukrainale. Rootsi on relvatööstus märkimisväärne ja peamised relvatööstuse ettevõtted asuvad selles piirkonnas, kus mina olen pärit, nii et tean selle kohta üsna palju. Ja teiseks teemaks on olnud siis NATO-ga liitumine. Ja Rootsi on lõpuks nüüd siis NATO liikmeks saanud ja ma tõstatan nüüd selle teema Rootsis ja see on asjakohane, aga on veel üks küsimus, siin ei ole eriti venevarasid, sest Rootsi on pika aega juba väga rangeid rahapesu vastaseid reegli kehtestanud ja Eestis on teatud varad Kanadas, Kristjan Freeland Davosis jaanuaris rääkis sellest ja ta ütles, et me ei ole leidnud pea üldse Venemaa varasid Kanadas. Neil on seadusandlus olemas, aga ja väga vähem seda, millele seda kohaldada. Nii et ma olen nõus, et Rootsi peaks selle teemaga edasi minema ja ma ka survestan nii palju, kui mina saan omalt poolt, aga mina leian, et G7 peaks selles osas otsuse langetama tippkohtumisel juunis. Ja need asjad peavad liikuma õiges suunas. Euroopa poliitikas on suur probleem Berliinis, kus kantsler on otsustamisvõimetu, ütleb ühte asja ja tegusid ei järgne. Prantsusmaa on põhimõtteliselt õigele poolele üle tulnud. President Macron ütleb õigeid asju, aga rahandusminister Bruno Le Maire hiljaaegu ütles selle teema kohta midagi piiravat. Itaalia finants rahandusminister samuti. Ja nendel inimestel ei ole mingid argumente. Te palusite põhjendusi, neil ei ole põhjendusi. Tavaliselt öeldakse, et see on rahvusvahelise õigusega vastuolus. Jätan selle kommenteerida härra Tribile, kes on sellel teemal parim ekspert. Ma ei tea kedagi, kes talle selles küsimuses vastu hakkaks. Ja teiseks, see võib majandust destabiliseerida. Ja mina oma kõnes just selgitasin, et see on täiesti alusetu. See ei ole tõsiselt võetav põhjendus ja inimesed, kes seda teemad, eriti Christine Lagarde, nende väite taga ei ole midagi. Ja me ei peaks küsima, kes seda küsib, vaid mis on nende põhjendused, kes säärased väited esitavad. Ja aitäh, et te olete Vene majanduse ja Vene riigi asjatundja. Te just ütlesite, et sellel väitel, et Venemaa põhjustaks või varade kasutamine põhjustaks suure kahju rahvusvahelisele finanssüsteemile pole mingit alust. Aga võib-olla te ütlete ka seda, et kui suures sõltuvuses on muu maailm Venemaa majandusest ja kui see mingi sõltuvus eksisteerib, et mis sõltuvus see on? Aitäh! Extremely little. Väga vähesel määral. See on hea küsimus. Vene majandus moodustub vaid 2 triljonit dollarit
Euroopa ja USA majandused koos 40 triljonit dollarit. Venemaa majandus on vaid paar protsenti lääne majandusest. Ma arvasin, et te küsite ka, milline mõju oleks Venemaa majandusele. Põhimõtteliselt Venemaa on kaotanud oma reservid. Alguses 600 miljardit dollarit reserve, pool on külmutatud ja ülejäänu pea pool on mitte likviidsetes varades. 100 miljardit Hiina jeenis, siis 105 miljardit kullas, 30 miljardit IMFis ja see tähendab seda, et Venemaa reservid on väga väikesed. Nii et tagajärg oleks, et Venemaa ei saa kasutada vabu ressursse, aga majanduskriisi see ei põhjusta. See lihtsalt tähendab, et Venemaa ei saa kulutada rohkem kui 10% SKT-st sõjaväele. Ja Ukraina kulutab 22% SKT-st sõjaväele, sellepärast, et lääne toetus pakub ressursse. Nii et põhimõtteliselt me võime seda eirata ja jällegi kiidan siis kolme Balti riiki ja Poolat, kelle oli kõige rohkem kaubandussuhteid Venemaaga, et nad on selle nii-öelda majandusliku kaotuse vastu võtnud, sest see on neljale riigile olnud tegelikult suure mõjuga. Aitäh! Minul on selline küsimus, et need varad on juba külmutatud, mis tähendab, et Venemaa neid kasutada ei saa. Aga mis lisa mõju oleks sellel, et kui need nüüd ära võtta ja Ukrainale anda, mitte just Ukraina ülesehitimise poole pealt, aga Vene majanduse poole pealt, et need kasutada nii kui ei saa, et mis teie arvates on see lisamõju, kui need ka nüüd ära võtta? Aitäh! Sorry, that was what I just responded to. Tegelikult seda ma just ütlesingi. See tähendab seda, et Venemaa ei saa kasutada neid ressursse, neid reserve sõjapidamiseks. Sellel puuduks otsene mõju. Et see ei ole argument, et Venemaal tekiks finantskriis. Venemaa majanduse finantside seisukohast 2014 finantssanktsioonid on mõju samad, et välisvõlg on 720 miljardit langenud 360 miljardi dollarini. Venemaal on vähem finantsressursse kasutada, aga põhiküsimus seisneb ikka selles, et Ukraina satub finantskriisi, kui ta ei saa täiendavaid rahalisi ressursse. Et kuidas Venemaa saab praegu kasutada neid külmutatud varasid, mis ei ole konfiskeeritud? Et seda ma mõtlesin. Et te ütlesid, et nad saavad reservidena neid kasutada, et kuidas see välja näeb? Venemaa ei saa kasutada hetkel neid reserve, aga kui me vaatame Venemaa keskpanka kodulehte, siis keskpanka reservid on 550 miljardit dollarit ametlikult. Nii et Venemaa ikkagi arvestab ka nende reservidega oma ametliku statistikas. Nad ei ole neid maha kirjutanud ega kuidagi neid kõrvale seadnud ja jätnud. Nii et ma arvan, et G7 teatud hetkel ikkagi siin teeb järelandmisi, nii et tuleb kohe tegutseda ja selgelt väita, et me ei lähe seda teed.
globaalne ja lääne mõtteviis on hetkel soodne ja tuleb tegutseda. Me oleme nüüd aastaga ootanud. Ursula von der Leyen rääkis Londonis juunis eelmisel aastal ja ütles, et Venemaa peab vastutama ja me peame panema Venemaa maksma täpsustamata ja siis Euroopa Komisjoni juristid hakkasid talle vastu ilma põhjuseta, nii et ei saanud sellega edasi minna, nii et teise pead seda tegema. Aga mina ei näe mingeid sisulisi argumente, et kui öeldakse, et me ei saa seda teha. Nii palju neid, kes ütlevad, et ei tasu siin olukorda hullemaks teha, aga see ei ole mingi tõsiselt võetav argument. Eks ma saan aru, et oluline selle puhul on see, et kui need nüüd Ukrainale anda, see näitab Venemaa suuna, et nad ei saa kindlasti reserve kasutada, mis nüüd praegu kirjas on. Härra Gross, palun. Aitäh, see natuke see tänasest teemast kõrvale, aga mitte kaugele. Lisaks Vene reservidere, mis on külmutatud läänes, mida veel võiks ja peaks Rammsteini koalitsioon tegema Euroopa Liit, Ameerika Ühendriigid Vene sõjamasina ressursside piiramiseks? Kas see on nafta eksport, mis mulle tundub, et on põhiline sissetuleku allikas siia maani? Vaatamata hinna laele, mis paistab, et väga ei tööta, et India ja Hiina ostavad, või on veel midagi? Mis on kõige olulisemad piirangud, mis on tegemata? Thank you. I think that you are exactly right. Ma usun, et teil on õigus. Nafta ja maagaas on olulised raateenimisvõimalused Venemaale. Gaas lõigati ära eelmisel aastal. 29% langes Venemaa eksport eelmisel aastal, mis on märkimisväärne. Ja nafta ja gaas moodustavad 2/3 traditsiooniliselt Venemaa eksportist, kui hinnad on kõrged. Käesoleval hetkel on naftat üleilmselt turul piisavalt, gaasi on liigagi palju, nii et mina leian, et see peamine asi, mida tuleks teha, on blokkeerida Venemaa gaasi ja naftat täielikult. Ja lääs saab rakendada täiendavad sanktsioonid, nagu USA on juba aastaid teinud ja nüüd teeb mastaapselt. Traditsiooniliselt Euroopa Liit on olnud teiseste sanktsioonide vastu ja viimasel aastal Euroopa Liit ei ole seda teinud ja teeb seda ka ise. Nii et ma leian, et olukord on soodne ja me saame vähendada Venemaa laekumisi ekspordist. Ja see peaks olema keskne selle asemel, et me tegeleme ühe toorainega korraga. Ja Stockholmi majanduskooli kolleeg Bruno Becker on väitnud, et tuleb keelustada Venemaa eksport täielikult ja teha siis läänele hädavajalikele eksportidele järelandmisi. See oleks palju lihtsam süsteem kui praegune süsteem, mille kohaselt sanktsioneeritud on paljud ekspordiartiklid, väga paljud, ja see on selline džungel, aga tahaks, et asjad oleks selged. Mina eeldaks, et kõik oleks siis valge või must, mina leian, kõik peaks olema must, keelustame kogu Vene ekspordi, aga praegu ikkagi kesksel kohal on nafta. Üks viimane lühike küsimus, härra Vooglaides liigume edasi. Ja suur tänu. No lihtsalt seonduvalt selle vastusega, mille te andsite minu eelnevale küsimusele, kui ma nüüd õigesti mäletan, siis te tõite peamiselt kaks argumenti, miks Rootsi ole ise tegutsenud selles osas eeskujuna ja eesminnud. Esiteks ütlesid, et Rootsi on niigi annud palju Ukrainale sõjalist abi. Juhin teie tähelepanu, et praegu vaatasin siin järgi Kiel Institute for the World Economy. Selle kodulehel toodud andmetel on Eesti annud alates 20
teise aasta 24. jaanuarist, veebruarist 3,6% SKT-st abi Ukrainale, Rootsi 0,5%, nii et vahe on 7-kordne. Tõsi, absoluutarvudes on teistsugune pilt, aga me vaatame, milline kellegi panus on enda võimekus silmas pidada, siis see argument minu mõelest üldse ei päde. Teiseks ütlesite, et Rootsis polegi palju Venema varasid. No esiteks Eestis ka ei ole. Et Eestis me räägime cirka 40 miljonist eurost, mis ma kiiresti arvutasin, on 0,013% 300 miljardist Venema varadest, mille külmutatud varadest, mille kogumahust me siis räägime. Ja teiseks küsimus, nagu te isegi kindlasti aru saate, ei olegi selles, kui palju kusagil seda vara on. Eestis ka ei ole nagu öeldud, vaid küsimus on põhimõttes. Ja sellega seonduvalt ma küsingi teilt, et ikkagi, et mida siis Rootsi ise reaalselt on teinud, et selles suunas liikuda, millest utsitate Eestit esimesena liikuma. Ja konkreetne küsimus, kas Rootsi parlamendis on algatatud eelnõu selle sama skeemi väljamängimiseks, mille ainuõigsust te meile põhjendate, või ei ole Rootsi parlamendis mingit sellist eelnõud algatatud? Aitäh. Thank you. Good points. On the first, of course, Estonia. Esiteks, Eesti on loomulikult kõige eesrindlikum ja mina viitasin nüüd palju suuremale uuele Rootsi panusele, mis veel kiili Ukraina statistikas veel ei kajastu, aga loomulikult Eesti on juhtkohal ja kiidan pidevalt Eestit selle eest. Ma ütlesin, et see ei ole Rootsis olnud põhiteema, sellepärast, et varasid on vähe. Eestis see on teema ja ma hakkan seda tõstatama rohkem ka Rootsis nüüd, kus ei ole vaja enam nii palju tähelepanu pöörata NATO-ga liitumise teemale. Ja praegune Rootsi valitsus, nagu ka Eesti valitsus, pooldab Ukraina toetamist, nii et ka teie sõnad inspireerivad mind ja ma kirjutan ka sellel teemal artikli Rootsi ajalehte. Et on oluline, et Rootsi ka seaks standardid ja ma leian, et Balti riigid ja Põhjamaad on nüüd pea kõik Euroopa Liidus ja NATO's ja on nüüd üks teisele lähemal kui kunagi varem ja ma tooksin välja, et Rootsi ja Soome on nüüd võtnud sama tee jalge alla, mida Balti riigid on juba varasemalt teinud, nii et teie olete juhtpositsioonil. Vabandust, ma ei ole päris kindel, kuidas seda hääldatakse. Tom, kas te saate aidata? Keating. Keating? Herra Keating, palun. You're exactly right. The E is there to confuse people, but not to be pronounced. Teil on õigus. E on seal, et inimesi segadus saada mitte hääldamiseks. Mul on suur au täna siin rääkida. Aitäh selle eest. Ma kardan, et ma valmistan mõnele inimesele seal saalis pettumuse, sest ma ka jälle kordan samu põhimõtteid ja samu mõtteid, mis ütlesid härra Prouda, härra Oslinde, härra. Hetkel ma räägin teile Brüsselist, aga ükskõik millised kohtumised Brüsselis või Londonis, inimesed, kellel on mingid praktilised mõtted, kuidas Venema külmutatud varasid kasutada. Suurbritannia välisminister on selles osas väga positiivselt meelestatud, aga me oleme seal kohal, kus mitte ainult Eesti ei peaks olema eestvedaja, vaid ka kõik teised Ukraina liitlased. Ma olen aastakümneid olnud J.P. Morgani peaanalüütik. Ma haldasin kliendisuhteid Venema keskpangaga ja ma jagaksin lühikest juttu, mis võib-olla ka seletab natuke Christine Lagarde'i
aru saamas sellest, et külmutatud varade kasutusele võtt õõnestab euro usaldusväärsust. Ühel aastal JP Morganil püüdsime suurendada Hiina arendustegevusse suunatud varasid. Meil oli palju USA dollari varasid ja Euroopa Liidu ome, miks me neid maha ei müü ja ei osta Hiina arendusaktsiaid. Küsisime klientidelt, miks te seda ei tee? Ma võin teile öelda, et aasta lõppedes olime suutnud julgustada investoreid rohkem investeerida Rootsi kroonidesse kui Hiina jüäänidesse, sest nagu teised on ka maininud, sest dollar ja euro on väga usaldusväärsed valuutad, kui te just ei kavatse naaberriiki vallutada. Nii et minu meelest see argument, et turgude usaldusväärsus langeb, siis see tuleb kohe unustada, sest see tõesti ei ole tõsi. Märtsis 2022, kui varad esialgselt külmutati, siis enne seda oli just nende kõrged, aga pärast seda on turg väga stabiilne olnud. Aga isegi kui turg ei oleks nii stabiilne, siis mõelge isegi tagasi majanduskriisidele 2003 ja sellele järgnenud eurokriisile. Euroopas on olnud hetki, kus me oleme sellise keerukusega tegelenud. Ja me oskame seda teha. Mida ma tahaksin näha, teatud viisil see juba meenutab midagi, mida üks kolleeg ütles varasemas küsimuses ära Aslundile, siis ma tahaksin näha rohkem riike ja rohkem institutsioone võtma samme. Näiteks Euroopa Keskpank võiks võtta, aga ka maailma nii nimetatud juhid, ehk siis suurte pankade, suurte firmade juhid, kellel on hea likviidsus ja kes oskavad väga volatiilsete turgudega tegutseda. Näiteks oli ma väga pettunud, et ma kuulsin väga nõrgalt sõnastatud avaldusi Davosist olulistelt pankuritelt ja võimaliku euro väärtuse usaldusväärsuse kaoga. Ma tahan toetada teiste argumente, mitte ainult sellepärast, et see on õige asi, ehkki see on ka õige asi, mida teha, vaid me tahame aidata Ukrainal ellu jääda, mis on paljude Euroopa Liidu juhtide arvamus, aga me tahame ka aidata Ukrainal võita ja nii võimalikult lühikese aja jooksul. Et sõda kiiremini lõppeks. See on ilmselgelt väga oluline punkt, aga teine asi, millest me peaksime teadlikud olema, et me näeme kahjuks, et hakkame nägema rahaliste kohustuste vähenemist mõnes Euroopa riigis. Mida me ei saa endale lubada, on see, et mõni inimene ütleb, et mis iganes, et palju on Vene keskpanga vara saadaval, miks me peaksime ise annatama. Nii et see, et me ennetaksime seda argumenti, sest see on igati legitiimne, et maksumaksjad Euroopa riikides hakkavad küsima, et miks meie peaksime oma raha Ukrainasse saatma, kui Vene
varad on lihtsalt vedelevad seal. Ma ootan härra Traibi, professor Traibi esinemist, aga ma juhiks näin tähelepanu praeguse olukorra suurepärasele kokkuvõttele, mis tuli vist just eelmisel nädalal Euroopa Parlamendi uurimiskeskusest, mis lammutab lahti kõik vastuargumentid, mis inimestel võiks olla. Ma olen kindel, et professor Traib läheb sinna detailsemalt sisse. Ja te leiate ka kindlasti selle uurimuse üles Euroopa Parlamendi leheküljelt. Ja veel üks argument, et mul paluti rääkida ka oligarhide eravaradest. Ma ütlen, et see on väga oluline teha vahet keskpanga varade ja eraisikute varade vahel. Näiteks nende külmutatud kinnisvara jahid pangaarved. Ma arvan, et liiga tihti need asjad pannakse kokku. Kui me räägime keskpanga varadest, siis kindlasti rääkigem keskpanga varadest ja ärme nüüd lähe oligarhide peale, sest see teeb vee natuke mudasemaks ja segasemaks. Minu argument on, et see on keerulisem, sest me jõuame väga kiiresti vara omamise õiguse juurde. Sellel on küll viis sellest argumentist väljuda, aga me ei ole veel leidnud õiget lähenemisviisi. Ra Browder rääkis siin Kanadast. Mulle tundub, et see Kanada versioon ei ole veel testitud. Kohtud ja Euroopa ja Suurbritannia välisministeerium on rääkinud võib-olla annetuste konfiskeerimisest või sellest, et varasid võidakse teiste nimele kirjutada. Aga suur asi, mille me peaksime rahaks tegema, on immobiliseeritud keskpanga varad. Ma nüüd peatun siin, ma hea meelega vastaan küsimustele. Ma ei taha olla härra Browder ja Mr. Oslundi kaja, aga ma võtaks hea meelega nüüd küsimusi vastu. European sanctions and illicit finance monitoring and analyzing network. Euroopa võõrastik CIF van net on an. Ja seal on üks soovitus, et tuleb luua riikide vaheline agentuur, kes siis vastutaks kogu selle protsessi eest. Ma leidsin selle aadressilt, mis teile selja taga vahepeal vilkus, CIFM.net, et luua mingisugune riikide vaheline agentuur. Suur aitäh selle märkamise eest. CIFM.net on uurimisasutuste võrk. Me külastasime ka eelmisel aastal Eestit. Ja me hindame, kuidas Euroopa liikmesriigid nende tohutud sanktsioonide kohaldamisega hakkama saavad. Üks probleem, mis väga regulaarselt välja tuleb riikide tasandil, aga ka liidu tasandil on see, kui palju erinevaid institutsioone ja riike on seal sanktsioonide kohaldamisesse kaasatud ja me kaotame palju aega see koordimis püüetes, parem käsi ei tea, mida vasak teeb. Ma arvan, et mida me peaksime aru saama, et alates 2022. aasta veebruarist Euroopa Liit on liikunud väga kaugele oma traditsioonilisest suhtumisest sanktsioonidesse, sest tavaliselt seda on nähtud kui rahvusvahelise valuutafondi tööriista, mis näitaks, et see ei ole rahul mingi riigi inimõigustega.
See oli väga oluline tööriist vanasti, aga nüüd viimase kahe aasta jooksul on Euroopa Liidu sanktsioonid läinud kaugele sõnumi saatmise tööriistast tegevuse tööriistani. On tõesti blokeeritud varasid, on võetud meetmeid kasutusele. Ja kui te nüüd pöördute tegevuse poole, siis see toob kaasa palju rohkem agentuure, asutusi, piiriasutused, transporti, kaubanduse, loomulikult finantsteenused. Nii et peame leidma viisi, kuidas oma tegevust paremini koordineerida ja kooskõlastada. Praegu ma olen 2 päeva Brüsselis ja pärast Brüsselis käimis ma pean alati ostma uued kingad, sest ma pean kogu aeg inimeste vahel jooksma, et panna kokku pilt, mis Euroopa Liidu tasandil toimub sanktsioonide tasandil. Nii et kahe viimase aasta põhjal me peaksime õppima, kuidas paremini koordineerida, integreerida sanktsioonid. Ma väidaksin ka, et see sobiks kokku selle suurema fookusega, mis Euroopa Liidul on seoses majandusliku usaldusväärsusega. Hea küll, ära üles palun. Aitäh. Võimalik, et see on ka järgmisele esimehele rohkem, aga kuna te nimetasite ilmselt õiguslikku erinevust Vene riiklike varade kasutamisel ja era nagu oligarhide varade kasutamisel, me oleme oma aruteludes ka siin varem seda käsitlenud. Eelmisel nädalal ma olin EMPA õiguskomitees, kus samu asju arutati ja nüüd on panemisel ühte resolutsiooni soovitus kasutada Vene oligarhide varade külmutamisel ja kasutamisel RICO seaduse tüüpi seadust. Et siis loogika oleks see, et kuivõrd Venemaa režiim on terroristlikuks kuulutatud kõigi suurte institutsioonide poolt läänes, et võid siis panna see vastutus, et nad peaksid ise hakkama tõendama, et nende vara ei ole kuritegelikult teel saadud ja see annaks õiguse seda kasutada. Et mis te sellisest mehanismist arvate? Well, as you say, I think, nagu te ütlesite, siis ma arvan, et härra Tribe võibolla lööb mul pea maha või on minust kaugel ees, kuna tema tunneb seda teemat, aga ma võin rääkida Ühendkuningriigi kogemustest. Mis ma võin öelda, et paljud riigid, kus ma olen elanud, siis Ühendkuningriik kahjuks on ignoreerinud oligarhide varade küsimust liiga kaua. Ja nüüd me saame aru, et see oli viga. Ei ole asjatult, et see, et Ühendkuningriigi pealinna tuntakse paljudes ajakirjades, ajalehtedes väljaspool Suurbritanniat kui London graadi. 2017 pidi sisse üks tööriist, pööratud tõendamisõiguse tööriist Suurbritannias, mis tähendab, et kellelegi võib öelda, et me ei saa päriselt aru saada, kuidas teil on see 50 miljoni naela väärtuslik maja Londonis, palun selgitage meile, kus see tuleb. Ja kui nad ei suuda seda selgitada, siis on võimalus, et neilt see konfiskeeritakse. Kahjuks pole see nii lihtne. Seda korraldust on kasutatud väga harva ja siiani mitte väga mõjusalt. Austraalial on sarnane tööriist ja sama ka Iirimaal. Nii et ma arvan, et selline loov mõtlemine õiguslike mehhanismide osas ilma, et me tõepoolest õigusriigi aknast välja viskaksime, sest me väga armastame seda. Ma arvan, et selline loov mõtlemine on midagi,
mida me peaksime arendama, sest lõppude lõpuks ma arvan, et suurem osa riike tänapäeval, kui küsimus on oligarhide varade konfiskeerimine, siis nad leiavad, et nad on sattunud umbtänavasse. Suunatud poolele ja teile. I'd be glad to. Hea meelega. In the United States, USA's idea of shifting the burden of proof. See mõte tõendamiskohustuse ümberpööramise kohta. See puudutab inimesi, kes on võib-olla terroriorganisatsioonidega või organiseeritud kuritegusega seotud, on õiguseksperte, kes arvavad, et see võtaks inimestelt ära õiguse omada ja ei vastaks seadusele, sest nende varasid käsitletakse automaatselt nagu kuritegelikusest saadud varasid. Aga võib-olla nad lihtsalt on kuidagi nurkapidi seotud firmadega, mis on kuritegelikud. USA's on probleem kohtuid veenda, et on luba, et on võimalik inimeste vara konfiskeerida, sest tõendamiskohustuse ümberpööramine on väga raske. Indisputably belong to a terrorist state, ja, terroristliku riigi või ükskõik millise suveräänse riigi varade konfiskeerimine on veel eriti keeruline, sest USA põhiseadusalusel ei ole riikidel põhiseaduslik õigusi. Ma esitan mõned ettevalmistatud kommentaarid, aga see on üks põhjus, miks minu meelest on palju tulemuslikum, kui lääne riigid jätkaksid Venema keskpanga riigivaradega, kui sattuda aastate või isegi aastakümnete pikkusesse kohtuvaidlusesse oligarhide eravarade konfiskeerimiseks. Me vajame seda, neid varasid nüüd, mitte alles aastakümnete pärast. Nii et sellepärast tuleb väga rõhutada just riigivarasid, mitte eravarasid. Ja võtame veel ühe küsimuse härra Kiitingule. Härra Vooglaid, palun. Jah, suur tänu. No, ütleme nii, et mina ei ole kindlasti finantssüsteemi spetsialist erinevalt teist ja selle tõttu minu tähelepanekud ei saa olla samavõrd asjatundlikud kui teie omad. Aga oma tähelepanekutes ma tuginen ka teiste asjatundjate poolt väljendatud seisukohtadele, millega ma olen tutvunud ennast selle temaatikaga kurssi viies. Ja mind natukene üllatab, et näitasite oma sõnavõttus seda võimalikku ohtu rahvusvahelisele finantssüsteemile nii piiratuna. Sellepärast, et ma olen küll näinud mitmeid vaateid, mis ütlevad, et tegelikult on siin küsimus paljuski just nimelt sellest, milline saab olema selle projekti kaugemale ulatuv mõju rahvusvahelise finantssüsteemi usaldusväärsusele ja see läbi ka selle püsimajäämisele pikemas perspektiivis. Et me ju saame aru, et siin on põhimõtteliselt kaks tasandit, millel seda küsimust saab vaadelda. Esimene on selline praktiline, pragmaatiline tasand, kus siis põhiküsimuseks on see, et noh, kuidas saaks praegusel hetkel Venemad karistada läbi selle, et talt need külmutatud varad konfiskeerida ja võtta kasutusele Ukraina toetamiseks, ülesehitamiseks või siis ka sõjapidamiseks, eks. Aga põhimõtteline tasand seisneb ju selles, et kas rahvusvahelist finantssüsteemi saavad erinevad riigid ja ka korporatsioonid usaldada selles mõttes, et kas säilib teadmine, et kui osaletakse selles finantssüsteemis,
paigutatakse oma varasid sellesse finantssüsteemi, siis on väljaspool kahtlust see, et ilma kohtuotsuseta ei saa kelleltki neid varast ära võtta. Ja noh, riikide puhul loomulikult ka suveräänne õigus sellele, et puudub üleüldse neist kõrgemal seisev autoriteet, kes saaks sellise otsuse siis langetada. Ja siin ei ole ju küsimus enam üldsega mitte ainult Venemaas, vaid küsimus on kõigis riikides maailmas. Kaasa arvatud Hiinas, noh, BRICS-i riikideks, võiks olla seal hulgas ka Araabia riikides, kes on väga suured nafta eksportijad ja nii edasi, et väga, noh, riikides, kellel on väga märkimisväärne roll maailma majanduses läbi siis osalemise lääne finanssüsteemis. Ja lõpuks paneb see mind mõtlema ka sellele, mida ütles härra Browder, et tegelikult ei ole ju praegusel hetkel vaja eriti palju karta, kuna puudub alternatiivne finanssüsteem, millele nad saaksid siis omavahelistes suhetes tugineda. Aga kas see ei olegi üks võimalik oht, mis on selle asjaga seonduvalt mängus? Ja nimelt see, et järelikult mõistetakse, et on tarvis praegune finanssüsteem kui ebausaldusväärne kõrvaleita ja pühenduda täielikult uue finanssüsteemi paralleelse finanssüsteemi rajamisele. Mis omakorda võib, eks ole, lüüa hingekellaga sellisele dollaripõhisele reservvaluuta süsteemile. Et kas need ei ole sellised kaalutlused, mida teie arvates tuleks kogu selle temaatika sellisel kõike hõlmaval analüüsimisel arvesse võtta? Aitäh. So, at the core of ühesõnaga, teie küsimuse keskmes on see, usaldus euro või USA dollari vastu. See, kas Venema keskpanga varad konfiskeeritakse või mitte Ukraina hüvanguks, ja ma nüüd ei korda seda, mida härra Asund ütles, sest ÜRO ja rahvusvahelisest vaatenurgast ei ole see midagi mitte üllatavat. Sanktsioonid eriti ÜRO poolt on sanktsioone on kasutatud aastakümnete jooksul ja inimesed on öelnud, et sanktsioonid ajavad inimesed kasutama muid valuutasid peale USA dollarit. Nii et püüame vältida USA pikka kätt ja kasutame teisi valuutasid võib-olla rohkem. See võib-olla toimub rohkem ka siis, kui me võtame, konfiskeerime Venema keskpanga varad. Ja üks põhjus, miks see võib juhtuda, on see, et inimesed ikka tunnevad, et USA dollar ja euro on kõige ohutumad valuutad. Võib vältida, et kui me konfiskeerime keskpanga varad, siis me õnnestame seda usku usaldusväärsusesse. Aga ma tulen tagasi oma varasemasse väitesse, et kui te ei plaani naaberriiki sisse tungida, siis ei peaks teil olema probleem. Aga teisest küljest, kui te plaanite invasiooni naaberriiki, siis võib-olla mõte oma rahareservidele võiks teid hetkeks kõhklema panna. Ma arvan, et et Venemaal ei olnud see ei tulnud see meeldagi. Ma nüüd ei eita, et olemas on ohud, aga mida ma ka varem ütlesin, et isegi kui need ohud ilmnevad, eriti kui turg on ebastabiilne, siis meil on olemas mehanismid, mis selle vastu toimivad. Ma tahaksin võib-olla, et paremini selgitataks neid mehhanisme inimestele ja võib-olla parandada meid mehhanisme kui seda, et vastu rääkijad kiidavad neid seda volatiilsust. Ja. Suur tänu. No ja aitäh teile selle vastuse eest. Aga ma arvan, et peamine probleem, mis minu küsimuse vaatepunktist
peaks olema aru saada, ongi ju see, et kui riigid näevad, et lääne finantssüsteem on muutunud poliitiliselt kontrollituks, selles mõttes, et erinevate riikide suhtes kehtivad erinevad põhimõtted ja teatavate poliitiliste huvide väljamängimiseks saab sellist erinevat kohtlemist rakendada sellest finantssüsteemis teiste riikide finantsvarade ära võtmiseks, konfiskeerimiseks, siis see erosioon, mis usalusele sellest tuleb, nagu on ju massiivne. Et tõepoolest, kui oleks niimoodi, et on üldine printsiip, et kui riigid teavad, et kui sa ei lähe kallale teisele riigile, siis sinu varad ei ole ka ohus, siis ma arvan, et oleks võimalik usaldus säilitada. Aga samal ajal olukorras, kus me näeme näiteks seda, et ma ei tea, 2003. aastal Ameerika Ühendriigid, Ühendkuningriik ja koos nendega ka Eesti, eks ole, osalesid massiivses agressioonis Iraagi vastu, aga nende varasid ei külmutatud ega ka konfiskeeritud ja keegi ei räägi sellest, et seda raha tuleks kasutada nüüd Iraagi ülesehitamiseks. Seal seda juhtu, aga teisel puhul juhtub. Ja kui selline erinev standard hakkab rakenduma, siis on täiesti ootuspärane, et riigid, kes selles süsteemis osalevad, ütlevad, et aga vabandust, sellist süsteemi me ei saa enam usaldada ja lahkuvad sellest ja loovad alternatiivse süsteemi. Aitäh! Aitäh! Aitäh, härra Keating, ja liigume edasi järgmise etteaste juurde ja palun annan sõna professor Treibile. Thank you very much. It's a great honor. Suur aitäh. On tõeline au olla siin ja rääkida selles põhiseaduskomisjoni istungil Riigikogus. Ma ei ole siin mingi arvamuse toetajana, vaid lihtsalt õigusekspertina, aga olen siin ka teie rahva imetlejana. Vaid paar päeva tagasi veebruaris, 24. veebruaril püüdsesite oma iseseisvuspäeva, mis aastast 1919, aga samal päeval juhtus maailmas midagi hirmsat, sest see oli ka kahe aasta, kaks aastat möödus Venema sisse tungist Ukrainasse, mis tõi kaasa groteskse sõja ja mille tulemused ainult kuhjuvad. Küsimus, millele mina tahan tähelepanu pöörata, ei ole selle sõja õudus, vaid see, kes peaks kandma need kulud. Rahvusvaheline õigus ütleb selgelt, et Venema peaks kandma need kulud ja tal on selleks kohustus, sest ta ebaseaduslikult ründas oma naabrit. Aga küsimus, mis on rahvusvahelises õiguses lubatav, on vahel keeruline, aga praegu küll mitte, sest nagu härra Keating ütles, siis Euroopa Parlamenti uurimisteenistus võttis kokku põhimõtteliselt kõigi ekspertide arvamuse selles küsimuses ja tulemus on, et agressori külmutatud varade konfiskeerimine on täiesti lubatav. Veetsin üle kuue kuu kirjutades aruande uue demokraatia algatusele eelmisel aastal ja jõudsin sama järelduseni. Ja selgitasin ka, et USA siseõiguse all on juba lubatakse neid varasid konfiskeerida, see ei vaja isegi uusi õigusakte. Paar päeva tagasi Harold Cole, üks maailma parimaid eksperte, selgitas rahvusvahelise õiguse ajakirjas, et ei ole mingit kahtlust, et Venema külmutatud varade ülekandmine Ukrainale on täiesti seaduslik. Ma ei hakka nüüd raiskama aega millelegi, milles kõik nõus on välja arvatud loomulikult Venema ja selle liitlased. Venema rünnak Ukraina vastu oli absoluutselt ebaseaduslik, nagu me kõik teame. Aga minu küsimus on, mida lubab rahvusvaheline õigus riikidele nagu Eesti, USA, Euroopa Liit, Jaapan,
mitä meie saamme teha Venemaa agressiooniga seoses. Konsensus on see, et kõik riigid tohivad kasutusele võtta vastumeetmed ja et karistada selle ebaseadusliku invasiooni. Need vastumeetmed peavad olema ümberpööratavad ja proportsionaalsed. On selge, et ajutiselt igasuguse Venemaa riigi immuunsuse kaotamine, et lubada Venemaa blokeeritud varade ülekandmine Ukrainale on täiesti igati sobiv vastumeede rahvusvahelise õiguse all, sest see on nii ümberpööratav kui ka otseselt proportsionaalne Venemaa õigusrikkumisega. Konservatiivselt vaadates ja puhtalt majanduslikult, siis jättes kõrvale tohutu inimkaotuse, siis 480 miljardit otsest kahju on tekitanud Venemaa sissetung Ukraina siviilisikutele ja taristule. Nii et isegi kui me vaatame ainult seda kahju kitsalt majanduslikult, siis on see tohutu. 350 miljardit on Venemaa külmutatud varasid ümber maailma ja see ei ole mingil juhul mitte proportsionaalne kahjudega. Venemaa peab kompenseerima Ukrainale täielikult sõjakahjud ja juba selle tagajärjel ainult Venemaa külmutatud varade kasutamine osalise maksena oleks soovitav. Of the wrongs Russia has committed. Use of those nende blokeeritud Venemaa varade kasutamine oleks ka täielikult ümberpööratav, sest kohe kui Venemaa jälle austaks oma rahvusvahelisi kohustusi, siis Eesti ja teised riigid võiksid jätkata Venemaa immuunsuse austamist ja lõpetada tema varade ülekandmist Ukrainale, aga kuna Venemaa jätkab oma kohustuste rikkumist, siis kuni see on täielikult hüvitanud Ukrainale oma põhjustatud kahju, siis ei jõua see päev kätte enne kui Venemaa on vähemalt 480 miljardit Ukrainale ära maksnud. Kõik ülekantud varad on ainult osaline ettemakse ja kui Venemaa jätkab oma rünnakud, siis ka need kahjud kuhjuvad. Aga ma väidaksin, et mis ei ole täielikult ümberpööratav, siis rahvusvahelise õiguse sätted nõuavad ainult, et vastumeetmed oleksid ümberpööratavad nii suures ulatuses kui võimalik. Nii et Eesti võib samasti kui teised riigid ajutiselt mööda vaadata Venemaa immuunsusest ja kasutada neid Venemaa külmutatud varasid. Nii et küsimus ei ole, kas Eestil on õigus või kas teistel riikidel on õigus võtta kasutusse Venemaa külmutatud varad ja need Ukrainale ülekanda. Vaid küsimus on, kas me ei peaks seda tegema. Te võiksite öelda, et mul on lihtne seda öelda, sest ma ei istu Venemaa piiril ja ma saan öelda, et jah, Eesti peab selle sammu astuma. Täna kõigi kõnedest on läbi kajanud see või küsimustest on läbi kajanud see, et me oleme väikeriik, miks teie ei astu esimesi samme? Te võite kindel olla, et ma olen meie presidenti ärgitanud, et USA peaks olema esimene, kes selle sammu astub.
aga kollektiivselt kõik riigid, vabadust armastavad riigid peavad toimima, et tagada, et ükski riik, mis konfiskeerib ja kannab üle Venema külmutatud varad Ukrainale, ei saa kunagi öelda, et Venema ei maksaks kunagi kätte. Aga kui me seda sammu ei astu, siis võime öelda ühe suureneva kindlusega, et Venema on saanud oma rikkumise eest tasu ja et riigid nagu Eesti, mis on Venemaal sihikul, on suuremas ohus. See on eksistentsiaalne küsimus. See mõte, et kardate võimaliku kätte maksu eest ja võimaliku kahju eest ühele või teisele saatkonnale, kui kogu teie suveräänsus on ohus, on minu mõnest näitab, et te olete vaatatane õigest mõttest mööda ja tegevusaeg on käes praegu mitte mingi kauge ebamäärane kuupäev tulevikus, sest selle aja jooksul on Venema juba Ukraina täielikult alla ajanud. Me peame praegu tegema rohkem ja me peaksime seda tegema viisil, mis ei pane veel suuremat koormat meie oma maksumaksjatele. Eesti ja USA ja teised lääneriigid on juba oma maksumaksjatest nii palju välja surunud, kui nad suudavad. Et miks mitte võtta see kättesaadav asi, varad, need varad, mis on juba külmutatud, mis on juba olemas ja mida Venema praegu, sest need varad, mida Venema ei saa praegu kasutada, on need varad, mida saaks praegu kasutada Ukraina. Ja nii kui nii paljud riigid, näiteks ka Eesti, on juba külmutanud Venema varad, mis juba iseenesest on rünnanud Venema suveräänsust. Kui Venema juba ei ole võtnud selle vastu samme, miks te siis arvate, et Venema äkitselt hakkaks kättemaksu hauduma, kui te veel järgmise sammu astute? Me oleme juba astunud jalaga Rubikoni jõkke. Miks mitte sellest üle minna? Kõik poolikud meetmed, mida mõned inimesed välja pakuvad, raha, laenamine nende külmutatud varade vastu või konfiskeerida neilt saadud kasum, et seda kasutada Ukraina rahastamiseks. Need on samuti rünnakud Venema suveräänsuse vastu. Et miks need siis on seaduslikud rahvusvahelise õiguse all, on see, et need on ümber pööratavad ja proportsionaalsed ja need sunnivad Venema austama oma rahvusvahelisi kohustusi. See, mida me juba oleme teinud ja mida Eesti juba on teinud, on kooskõlas rahvusvahelise seadusega. Ja kui me nüüd veel võtame järgnevad sammud ja muudame need varad kättesaadavaks Ukrainale, siis see ei rikku mingeid rahvusvahelisi õiguslikke põhimõtteid. Nüüd, kuna on ajapiirang, siis ma ei loeks enam rohkem midagi paperilt maha, vaid vastaksin ainult teie küsimustele. Aga täna ma ütlen teile, et see julgus, mida te juba olete üles näidanud, on imetlusväärne ja veel suurem julgus, et mängite ebaproportsionaalselt suurt rolli suhteliselt väheste dollarite nimel, mis Eestis on külmutatud, et see on samm, mille eest ajalugu teid austama jääb ja ma ootan teie küsimusi. Aitäh. Põhjalik ülevaate eest, nüüd on vähe küsimusteks ära sutt, palun. Aitäh, mina tänan ka
väga hea ja põhjaliku ja selge ülevaate eest ja ma arvan, nii nagu te ütlesite, et me peame nagu asju nägema õiges perspektiivis. Ma arvan, et keegi meist vabas maailmas ei peaks mõtlema selle peale, kui palju meil võib olla on Venemaal mingid varasid, mida nad võivad konfiskeerida. Nad on nii kui nii selle juba teinud, et see ei ole tegelikult ju asja sisu. Minu küsimus teile on võib-olla selline hüpoteetiline, et mis te arvate, kui nüüd Eesti selle seaduse vastu võtab, kui kiiresti teised vaba maailma riigid meile võiksid järgneda? Aitäh. I wish I had a crystal ball that would enable Ma soovin, et mul oleks kristallpall, et ma saaksin sellele kristallkuuli, et ma saaksin sellele küsimusele vastata. Aga need, kes kristallkuuli sisse vaatavad, saaksid ennustada, kui kiiresti teised riigid järgnevad. Aga ma võin teile lubada, et kui ma räägin inimestega Valges majas ja meie rahandusministeriumiga, et kui ma saan neile öelda, et riik nagu Eesti on võtnud julguse rindu ja ei ole lasknud neil varadel lihtsalt vedelema jääda, siis ma saaksin palju julgustavamaid vastuseid presidendilt ja tema nõunikelt, kui ma ütlen, et nüüd on teie kord astuda järgmine samm. Aga ma ei saa ennustada, kui kiiresti USA või Prantsusmaa või Saksamaa või Jaapan reageeriks. Ma arvan, et olulise tähtsusega on see, et me toimiksime põhimõtteliselt ja me ei tohi lasta neil varadel lihtsalt vedeleda, sest see on ebamoraalne ja kui me saaksime ja see on vastu kõigi vabadust armastavate riikide huvidele maailmas. Aitäh. Järgmisena palun härra Vooglaid. Ja suur tänu. No esiteks võibolla kommentaariks ära Süüt teie poolt öeldule, et te ütlesite, et nii ei ole õige asjale läheneda, et me siin analüüsime ja mõtleme selle peale, et mida üks või teine samm võib endaga kaasa tuua vastupidi. Vastutustundlik riigimehelik käitumine just nimelt seda eeldabki, et me põhjalikult mõtleme läbi, millised tagajärgi üks või teine samm võib endaga kaasa tuua. Ja teie, professor Tribe, alustasite sellise reservatsiooniga, et te olete siin õigus eksperdina, mitte poliitilise aktivistina, ometi peab ütlema, et ikkagi päris märkimisväärne osa teie ettekandest oli just nimelt poliitiline aktivism, sellepärast, et te mitte ei selgitanud rahvusvahelise õiguse ja konstitutsiooni õiguse printsiipe, vaid just nimelt püüdsite meid veenda selles, et me peaksime ikkagi langetama just nimelt sellise poliitilise otsuse. Ja ma ei tea, kas teie teate konstitutsiooni õiguse eksperdina seda, et meil siin Eestis on just nimelt väga tõsine konstitutsiooniline probleem selle asjaga. Meie põhiseadus nimelt ütleb, et omandit võib omaniku nõusolekuta võõrandada ainult seaduses sätestatud juhtudel ja korras üldistes huvides õiglase ja kohese hüvituse eest. Õiglase ja kohese hüvituse eest, mitte mingil muul tingimusel. Ma ei tea, kas Ameerika Ühendriikide konstitutsioonilises õiguses sellist printsiip ei ole. Kui ole, siis teie jaoks on see küsimus kindlasti lihtsam. Meil on ja meil on sellega väga tõsine probleem. Aga nüüd rahvusvahelise õiguse vaatepunktist. Mind küll üllatas see teie käsitlus, mis oli minu kui ka omal ajal päris põhjalikult rahvusvahelist õigust õppinud inimese jaoks üllatavalt ühekülgne. Ja riigi suveräänsusest tuleneva immuniteedi põhimõttel puuduks sisuline tähendus, kui lihtsalt poliitilistest kaalutustest lähtudes saab sellest kõrvale kalduda ja otsustada konkreetse riigi varade võõrandamise kasuks. Ja ma usun, et te kindlasti nõustate minuga, et rahvusvahelisel õigusel puuduks igasugune mõte, kui sellest tulenevad printsiibid ei kehtiks kõikide riikide suhtes ühetaoliselt ja selleks, et teie enda poolt artikuleeritud printsiibi vetpidavust siis testida, ma mõtlesin ka teiega küsida, et kas see sama printsiip, mida te artikuleerisite, lubaks siis võõrandada ka Ameerika Ühendriikide keskpanga varasid. Ühendkuningriigi keskpanga varasid ja Eesti keskpanga varasid selleks, et hüvitada Iraagile 2003. aasta agressiooniga ilmselge rahvusvahelise õiguse rikkumisega põhjustatud kahjused. Või on nii, et rahvusvahelisest õigusest tulenevad erinevate riikide suhtes erinevad printsiibid, et ühel puhul võib nii käituda, teiste puhul ei või. Aitäh. Thank you for that question. Suur aitäh selle küsimuse eest. Ma alustaseks ütlen,
Et kui teile tundus minu avaldus ühepoolsena, siis ma vabandan. Ma võtsin lihtsalt kukku, mis ma sain 10 minuti sisse. Ja see aruanne oli üle 200 lehekülje pikkuna. Loomulikult õigusriigi põhimõte nõuab, et kõik põhimõtted kohaldataks ühtlaselt, hoolimata sellest, et kes võidab, kes kaotab. Ma rääkisin põhimõttel, et Venemaa agressioon Ukraina vastu, mis on üleüldiselt hukka mõistetud kui selgelt ebaseaduslik. Ja milles nähakse põhimõtteliselt genotsiidi naabri vastu. Nõuab õigusriigi põhimõtete järgi reaktsiooni, samas kui USA rünnak Iraagi vastu 2003, mille vastu mina isiklikult olin, tõstatab palju keerulisemaid rahvusvahelise õiguse kohta käivad küsimusi, mida me siin ei suuda lahendada. Nüüd teie küsimus, kas USA konstitutsioon nagu Eesti põhiseadus nõuab, et kui eravarad võetakse avalike kasutusse, siis võetakse ainult õige korra alusel ja hüvitise vastu, siis ma ütlen, et see on 1789. aastast olnud USA põhiseaduse osa, et eravarasid ei tohi võtta kasutusse ilma sobiva hüvitiseta, aga see kehtib vaid eravaradele. Riigid meie põhiseaduse all ei oma omandit. See oli mu esimene punkt. Teine punkt on see, et sellega on kõik korras, et nõuda, et ründaja kataks kahjud ja mitte ohver. Ja kolmas on see, et kui õiglast kompensatsiooni on nõutav, siis see põhimõtteliselt tähendab, et Venemaa peab kompenseerima hüvitama Ukrainale. Nüüd kui võtame kõik need asjad arvesse, siis ma ei ole mingi põhiseadus, Eesti põhiseadusõiguse ekspert, kui teie õigus nõuab, et vara ei tohi ükskõik milliselt üksuselt võtta, isikult võtta kas eraisikult või riigilt ilma, et läbitaks mingi teatud kord, siis teie seadus peab ette nägema need korrad. Ma arvan, et nende kordade järgi poleks keeruline järeldada, et Venemaa on agressor ja et see vara õigus järgselt kuulubki juba Ukrainale. Kui Eesti Venema teatud varad külmutas, isegi kui see ulatus ainult kümnete miljonite eurode, mitte miljardite dollariteni, kui see juhtus, siis see juba oli Venema vara äravõtmine, kui see oli Eesti õiguse järgi lubatav, ilma et te oleksite pidanud Venemaale õiglast hüvitist vastu andma, siis mul jääb natuke segaseks, miks peaks kohaldama teist põhimõtet, kui te juba korra olete selle need varad ära võtnud, ehkki alles immobiliseeritud. Et sama peaks kehtima ka selle varade kasutamiseks Ukraina ülesehitamiseks, mitte laskma neil lihtsalt lebada kuskil. Aitäh ja ka meie aeg siin lõpeb. Aitäh kõigile, kes te liitusite. Aitäh komisjoni liikmetele selle arutelu eest. Aitäh professor Treiber Osland, et te oma arvamust avaldasite ja seisukohtasid tutvustasite. Ja ma tänan kõiki, kes meid kuulevad. Ja komisjoni istung on lõppenud. Aitäh! Thank you.